Place au Havre, débordement de Moravchik, centre en retrait pour Passy, 1-0 pour les Verts. On joue alors la 23e minute. Les Verts qui vont continuer d'attaquer. Cependant, en seconde période, les actions, dans un premier temps, les plus dangereuses seront havraises grâce à cette tête de roue, mais non moins belle parade de Joseph Antoine Bell. Les Havrais qui auraient dû bénéficier d'un pénalty pour cette faute de Chintreuil sur Rio. Monsieur Quignou estime que la faute a eu lieu en dehors de la surface et accorde simplement un coup franc aux Havrais. 1-0, ce sera le score final pour Saint-Étienne. Première victoire à l'extérieur des Verts cette saison. Des Verts qui auraient pu l'emporter plus largement si Molnar s'était montré plus efficace.